30 mínútur. 35. Ekki sína þetta líka? Það leikur búinn. Þá gerur new match. Þá kemur bara spurning, þá gerur yes. Það bætt í byggana. Það sé bara pluss heimalega gestalið hérna. Hérna með. Svo séð bara mark á heimalið, mark á gestalið. Starta klukkunni. Og þegar leikurinn búinn, þá sem sé ítar á 0-stilla hérna til þess að fá klukkuna aftur í 0. Og skrifa nöfnin á næsta leik hérna. Þetta séu hvað næsta leikur er. Það er þetta svart hérna? Já. Og já, svo taka mörgum tilbaka þegar næsta leikur byrjar. Þannig að það séu 0-0. Ekki bara.
Tilbúin Selma, pressaði á markmann. Pressa! Selma, kemur á pressa, kemur boltanum ekki rótt.
Takið hornið þegar það segja horn. Áfram, pressa þetta.
Hilmar FH. Ákveðna. Dala, líka.
Kemur, áfram Fjölnir! Áfram Fjölnir! Fylgja með Fjölnir! Kemur, áfram Fjölnir!
med borta! It's not pro. Ja, jag lär av det. Mas que você vai ler? Coisa. Eu vou ler. Ele está aqui. Ok. É que eu não ia nisso.
Þetta er vel gert.
Karin!
taka upp hérna, við erum alltaf bara
Ég tók svona upp það.
Brain.
eða stofna. Já, það er mjög já, þú varst að gera skilvísar og hérna skrifið bara liðin. Já, við skrifum hann upp í það ef hann ekki. Já, það er það. Nei. Sjá hvað hluttist þig. Bara að koma. Já. Þetta hægt skrifið. Hversu mikið þjón? Eða þú veist, sorry, það er bara að hóra. Og svo gerði hérna státt og svo núlstíka þegar það er búið, skilur. Hvað er að kleifið það? Hérna eru mörkir, heimalið og mínus, stigbreyta, gestalið mínus. Er verkefni mínus? Já, við viljum líka sitja hérna að skrá hvernig hann fer. Hérna startstopp. Já, ok. Svo, hérna. Þú er í startstopp og svo new match og yes. En hvernig eru gestirnir eru hægra meginn og heimalið vinstri meginn? Þú skiptið það ekki máli? Það er sem heimalið er aldrei pása. Nei, það er bara gestir. Sýttu og gott þarna. Já, takk. Bye. Byrjaði bara því þetta stakkaði og leikinn byrjaði og hafði myndað hana þetta byrjaði með þessu. Já. Það kom ekki með þetta. Ja, hij was even niet. Wil je zo meer maar? Ja, het is nou soms stil.
Stöngin er laus. Tómar, já, ok. Já. Nei, það er ekki gott að skoða mig. Þegar þá er ekki hægt að skoða mig.
Ég var bara að skipta þess að leikinn. Já.
Þannig við vorum bara að stilla tíman og stiðina.
Bless. Ég kom að hlusta á þetta.
Þessi pirrandi samtækir. Shit. Þetta var æði þetta. Mér er svo kalt á götunum.
En svo kalt á byttinum. Þið megið líka alveg byrja strax eða viljið sko. Finnst þér þetta svona rosalega spennandi að þið eru ekki að fylgja með? Þú var árum í henni.
Þegar þeir? Já. Ég mynda hjá mér. Ai sit stop. Ok, það er bara zoom upp þetta. Bara inn og út. Já, ok. Veit ekki hvað boltinn er einu sinni. Svona. Hvað er það? Ó, shit, hvað er það? Ég veit ekki hvað. Já, það er það. Ja, takk fyrir það. Ég get ekki ítt þér neitt meira við, sko. Þannig að það sérst ekki til að... Þú getur snúið pinnanum til þess að það svona, þú veist spyrja svona. Þú getur að fara á... Ó, já, ok. Þú er skemmtileg, þú verður allan tímann. Ég er ekki hvað ég sé. Nei. Ég harði að ná þetta hérna, harði við. Ég var bara að sjá þetta. Og så...
Allt í lagi? Ekkert þarna sko. Damn, sástu þetta Zoom? Ég sagði, damn, sástu þetta Zoom? Geggjað. Sástu þetta vel vel? Mínútur eftir? Þú takir upp sem til því. Já. Ég veit ekki eins og hvað alltaf er. Hvað? Nei, ég held ekki. Ég veit það ekki.
heimamenn. Það skorið það ekki. Hafna. Búm. Yay. Tvær mínútur. Ein. Nei, þetta er 17 mínútur. Nei. Þú þarf 17 mínútur. Æ, Þú
Þú 17,5 mínútur. Hei, það er góða. Yfir með það. Ó. Hæ. Hæ. Ég fokkaði ekki. Ég fokkaði ekki eitthvað. Það sem ég skal líka það. Iðun. Halló. Ó, hann Það var komin hálf. Ég veit ekki hvað bóttin er. Halló. Ég það aðlega bílinn. Þetta er alltaf Gróttu Kár 2. Gróttu Kár 2, já. Ég misti stöngina hættu. Kom að það einu eftir. Nei. Verður 7 mínútur hálfa mínútur. Það verður eitthvað upprættíma en ég var ekki lengur. Annarkvort zooma ég alltaf mikið alltaf. Lítið. Káa-10. Kann ekki það það. Hvað er svona maður? Þetta svona er inn og út.
Hjá mér? Hún stólnum. Bjartur okkur. Holy fuck. Já.
ekki gæða þessum að vlogga það.
Erum við ekki með verðstunum? Hvernig gerir hann hér þá? Hvað ekki ég að gera hér? Hvað er það? Er það hérna? Hvernig hann veit að hinsi þá? Já. Nú er tónur á myndan. Ítti hann á mjög sem ég skrýta tónum og starti á. Þetta er síðan starta tíman þegar hann fyrir. Ég er einhvers vegar núna að góða tíma. Það er ekki bara eins og þeir sem var já, andjóks á rauðinbeli. Síðan var ég að vera lagleik þegar það var skora og svo ekki að mikið inn á þetta mjög. Andaki. Hver dómar? Bro. Hørt. Rola, kom dómar ít og sérst ég byrjar. Bara reddi ég þetta sérst. Það verður kannski zooma aðeins minna, verður zooma aðeins út. Og sér. Samt tíman over tímin. Og ég var búin að gleyma hvað það er. Farðu í pausuna hérna?
Nei, þetta er KA2. Þetta er KA2 hérna. Hvar er boltinn? Iðun Rán. Iðun. Æ, ég fann. Já, ég sé ekki boltan. Hildur og Margrét. Hæ? Hildur og Margrét. Hvað gerðist þið hana, Sigrún? Það spila í gær og einhvern veginn neðan og rétt á mikið af þeim. Sara bara í gröð. Ég held að lifa hérna.
Sérst alveg að... Sérst alveg vel að... Det er alveg snilt allt. Sérst í boltan. Hann er ekki í leiknum. Það var sérst. Það er enginn á hana. Þú verður að zooma hægt. Ég er að zooma, sko. Koma 6 mínútur eftir þér. Það finn ég. Hvað er boltinn? Allavega eitthvað að borða held ég. Við getum alveg að fara eitthvað annað á vil. Það er bara í margt bara því sem. Já, ég er ógeðslega svöng, sko. Hvað er klukkan?
Nei, ekki heldur. Það kunni sem byrja á þetta. Hvað farið á þess að greina? Ostabrauðsnækjur. Ég mun bara seinast. Farið þér? Ég mun bara seinast. Já. Svo leika hana meira ost, meira brauð eða eitthvað. Meira ost. Meira brauð. Heitir réttur það? Já. Hvernig það? Þetta er bara pizzabók, síðan svona ostur sem er bóknum og bara ostur og síðan svona brauðstönd og hákrydd og Mér langar reyndar í hálfmána. Það er gott. Ég er líka ekkert á móti hvítu sko. Já. Þetta getur spennandi. Kannski að þú sumir eitthvað sem sælir sem það. Úps. Er eitthvað að taka upp það? Hvað gerði þið? Ég veit það ekki, ég ítti á eitthvað. Já, það kom bara að skjána það. Frá 10 sekúndur. Það er alveg stundum.
Snjór.
Hello. Hey. Stoppið þetta búið og takið mörkin. Hvað er það að kvölda hérna að taka hérna? Hvernig er staðan? Er Ísabel ekki hérna? Nei, takk. Þetta var rauðalið sem er hérna afturhalding. Afturhalding. Já, þú erum minna að skrifa úrslit í hérna. Óttabrað. Hildur! Hvað gerði það? Það er 99 fyrir gestur. 99? Hildur róli í kærstinu. Já, það er svo mikið hér. Hildur. Ég veit, ég kann að súma allar. Andri, ég var að fljóta það.
ég skal gera það eftir þetta. Á ég að summa eitthvað að bara vera vinnulegt alltaf. Eða summa eitt.
sagði það bara ekki neitt, skilur þetta skóla.
Káa, ákveðnar. Vakandi Káa, áfram! Berjast!
Ákveðin, áfram Káa!
Allir eitthvað að sitja? Það er ekki að
Velkomin. Gengur ekkert að laga þetta eða? Jú, þetta var að koma í stað núna. Að tjekka þau, er það ekki? Muna ýta start, ég og Hildur varum með okkur inn heima og bara kemur einhver muna ýta start, það var bara 5 mínútur búin. Hvað er
Mér finnst það stopp. Ég var fyrst ekki mjög með það fyrir að
okkur. Þú tókst það svona. Ég man ekki hvernig ég gerði það. Jæja.
ekki með það? Ég veit ekki með það, já. Þannig að nú setjum við 16, sérstu síðan.
Það er líka svo lítill skjár.
Strákurinn ég of langt frá hana, þú veist.
Svo þú veist, núna þegar þú steikir, það gerir svona þannig að það sjáist.
Hefði ekki komið að það skipti
hvernig svona. Það kom sem 2 þegar maður yfir einu svona.
18. Ég held það. Ok, hún er ekki sko. Hún er 18.
þið eftir okkur? Við erum eftir næsta leik. Já, það er skemmtana. Það er gaman eða? Ok, já. Yes. Ég svo til hægða. Hæja það. Heyrðum? Nei, það er Hæ, Edda. Edda og ég sem best. Why? Ég held að hann ekki í þetta. Það er ekki svona sýttir á þetta. Ég fráðum að það er Hæja það. Þessi er ekki leiðið þetta að geta ekki tala. Ég var að tala ekki langt, líka. Mér langar ekki stundum bara slökk og ljóð. Já, ég var eitthvað annað að segja það hverju. Við erum að gera steik. Við nefnum að slökka þetta leika. Svo kveikjum við bara eftir að leika. Ertu búin að festa þetta aftur á? Já. Já, ég festi þetta bara að vera eitthvað laust á þeim. Já. Ég veit það. Síðan við tökum þetta sýttir, það er bara að vera drull lási. Heima eða gesta? Heima. Ég veit ekki líka.
Ja.
Geti. Það var frosið okkur á það. Marei.
skoðum hópur. Þetta er svona Stelpur, þið summið hér? Já. En hérna, hvernig, já, ef að þið gerir svona bara, þið bara slekkur og svo kveikið eftir. Og passið ykkur, ef þið
Emma! Ekki átt þetta! Klopp, Bjarki, tryggva! Ég tók eina mynd. Já, ég tók þetta fótó. Það er skor aftur, ég missi alltaf af þessu.
Já, er ekki einu verkefni. Það vantaði inn á þá tíma. Það vantaði þarna. Já. En það munaði bara. Já, það kemur ykkur eftir það. Já, bara tjekka. Svona aðeins að prófa. Hvernig getur það státt? Þannig.
Kemur bara unga til á veitingastað. Jenny, fór Eyrún í klefa? Já, ég sé hana. Lári, það er peitt. En maður ekki kannski ná hérna? Kemur þú? Ég skil ekki af hvernig. Hvað er það?
Breiðablik.
Hver var með þér? Ég er bara heim. Þú ert bara heim, ok. Hversu núna eftir?
Káa
Go!
Káa! Áfram Káa! Ég sá Berjast Káa! Koma svo! Áfram Káa! Koma fram að Káa! Koma! Það
náðum þetta að vera líka. Það gati ekki að mig. Það pennar ekki að það var bara einn. Ég var samt sko færi úrslit og allt meðan leika á hjálpi. Já, það er ekki gerst. Nei, það er ekki klárið að lýsa með þetta fyrir það? Jó, þetta er spurning hversu... Hvernig aðtækist það verður þá? Sko, ég ræði með að lýsa hópa sko. Líktum að ímæna bara svo mikið öðru kúsa. Það er svo fint sko að það eru fyrir að spella sko. Já, það er kannski henda manni við. Lári! Ég er þetta slappa skjóðum. Já, það er þetta. Skiptir máli eða menn. Já, það er Það bara að taka upp. Það er bara búin skipt. Það segir betur. Kunni bara ekki
Hej!
Takk hella fyrir.